A parabolic reflector is 20 centimeter in diameter. Parabolic reflector is given whose diameter is 20 centimeter. So what we are given? We are given one parabolic reflector. पैराबोलिक रिफ्लेक्टर है ना, व्हीकल्स में होते हैं जो हेडलाइट होती है, दैट इज इन द शेप ऑफ पैराबोलिक रिफ्लेक्टर. सो पैराबोलिक रिफ्लेक्टर इज गिवन whose diameter is 20 centimeter and which is 5 centimeter deep. Find the focus of this parabolic reflector. So this is our parabolic reflector, है ना, this is our parabolic reflector which is in the shape of parabola, है ना. अब इसको हेडलाइट अज्यूम कर सकते हो, है ना. फ्रंट व्यू हेडलाइट कैसा आएगा, सर्कल. पर अगर आप इसको साइड में से देखेंगे तो पैराबोलिक रिफ्लेक्टर आपको कुछ ऐसा दिखाई देगा. डन. सो दिस इज पैराबोलिक रिफ्लेक्टर. सो हियर वी आर गिवन डायमीटर एंड डेप्थ ऑफ दिस पैराबोलिक रिफ्लेक्टर. सो दिस इज नथिंग बट द पैराबोला. सो हियर वी आर assuming x axis as a major axis and this is our y axis, है ना. मेजर एक्सिस तो नहीं बोल सकते इसको, x axis and y axis. Done. These are the axes of parabola and the vertex of parabola. This is the vertex of parabola which lies on, है ना. parabola का शेप ऐसे आएगा. This is our parabola. So vertex of parabola lies on origin. This is origin O. Done. For this parabola, diameter is given. So this is the length of diameter. This length of diameter is 20 सेंटीमीटर, या फिर मीटर में है 20 सेंटीमीटर. डन. 20 सेंटीमीटर. और पैराबोला इज सिमेट्रिकल अबाउट दिस एक्स एक्सिस and hence this length and this length we can consider as a equal length. So this height, you know, from here to here it will be 10 centimeter and from here to here it's again 10 centimeter. So if we consider one point A over here, point A over here, so height of this point A from this x axis will be 10. Then this height will be of 10 centimeter and depth of parabolic reflector is given. Depth of parabolic reflector from here to here it's a 5 centimeter. Depth of parabolic reflector is 5 centimeter. So this length, depth is given 5 centimeter. Done. This is the diameter. So if we consider the dimensions of this point A, depth is 5 centimeter and height is 10 centimeter. So now we can write the coordinates of this point A which lies on this parabolic reflector as a x coordinate 5 and y coordinate 10. This is the important concept. I think इसमें किसी को कुछ डाउट नहीं होगा, है ना. We are given one parabolic reflector. So this is one parabolic reflector. We have considered this parabolic reflector as a rightward parabola. आप कोई भी अज्यूम कर सकते हो ना, अपवर्ड, लेफ्टवर्ड, डाउनवर्ड, लेकिन सबसे बेसिक है हमारा राइटवर्ड पैराबोला. तो आपने अज्यूम कर लिया कि दिस इज आवर पैराबोलिक रिफ्लेक्टर which is in the form of rightward parabola, parabolic reflector. It's in the shape of parabola. So this is our parabola. Here diameter is 20 centimeter. So this parabola is symmetrical about the x axis. So this diameter is 20 centimeter. So we can consider this height as a 10 centimeter. Depth of this parabolic reflector, है ना, ये उसका, है ना, we can say it's a middle part of this parabola. यहाँ से उसकी depth consider करनी है. This depth is 5 centimeter. So if we consider one point A over here, so we can write the coordinates of this point A as a x coordinate 5 and y coordinate is 10. So coordinates of this point A are 5, 10. Then question is find the focus. What you have to find? Find the coordinates of focus of this parabola. So what is the coordinates of focus? Coordinates of focus are A0. Done. In case of this rightward parabola. So here we can write the equation. The equation of rightward parabola. So what is the equation of rightward parabola? For positive and negative value of y axis, देखो both side.
both positive and negative value of y-axis, or x is positive, so it's a y square. Equation of parabola is y square equal to 4ax. This is the equation of rightward parabola. No, for the positive and negative value of y-axis, or x is positive, so y square equal to 4ax is the equation of this rightward parabola. Now this rightward parabola is passing from which point? 50. So here you can write this equation. This parabola is passing through point A50. We can say this point A50 lies on this parabola. Done. So coordinates of this point A will satisfy our equation. So we can replace this value of x with this 5, and value of y with this 100. Done. So now coordinates of this point A 5, 10 will satisfy our equation, and hence we can write y equal to 10. So it's a 10 square. What we can write? 10 square equal to 4a, and x will be 5. Clear, students? So 10 square is 100 equal to 4 5s are 20a, and therefore our value of a is 100 by 20. So it's a 2 5s are 10. So a equal to 5. Done. And therefore coordinates of focus will be here. This is the case of rightward parabola, which is symmetrical about the x-axis. So focus of this parabola will lies on x-axis, and the distance of focal length will be a0. So coordinates are 50. Done. So this point 5, depth of this parabola, that means that is nothing but our focus point. Done. So coordinates of focus are for this parabolic refractor is 50. Is that clear, students? Now question number 2. Read the question. So question number 2 says that an arc is in the form of parabola with its axis vertical. Done. So one arc is given which is in the form of parabola with its axis vertical. What is that means axis of this arc is vertical axis. The arc is 10 meter high. Height of arc is given 10 meter and 5 meter wide. Width of arc is given which is 5 meter at the base. So how wide is it? 2 meter from the vertex of parabola. So parabolic arc is given and vertical arc is given. So here we try to draw the diagram. So for the parabola, we will consider vertical axis as well as horizontal axis. We are drawing vertical arc which is in the form of parabola, and the height of arc is given. Height of arc is 10 meter high. So this is one arc. Parabolic arc. Height of this arc is 10 meter. है ना, ये इसके आप arc consider कर सकते हो. So height of this arc is 10 meter. So this is 10 meter high. Now this is the base of this arc which is 5 meter. है ना, कितना दिया है? 5 meter wide. So width of this arc at the base is 5 meter. है ना, आर्क होता है ना, आर्क का मतलब क्या होता है गुजराती में? भगवान श्री राम के पास था ना वो आर्क, उसको हम गुजराती में बाण बोलते हैं, बाण, वही है आर्क, है ना. सो दिस इज वन आर्क, तीर, है ना. तो दिस इज वन आर्क whose height is 10 meter and width is 5 meter. This is given. Question is find the width of the arc at the 10 meter height from the vertex of this parabola. So here we assume standard parabola whose vertex lies on origin. Now we have to find the width of this arc. We are given width of this arc at the base which is 5 meter and the total height is 10 meter. So now we have to find the width of this arc at the height of 2 meter from the vertex. So this is the height of 2 meter from the vertex. This is origin of vertex lies at the origin.
Now this is 2 meter height, so at this 2 meter height we have to find the width of this arc. Done. We have to find this width is our question. पहले तो आपको क्वेश्चन समझ में आना चाहिए, है ना? क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपको डायग्राम ड्रॉ करना है. So I think it is clear to all the students. Done. A vertical arc is given, है ना? Arc is along with the vertical axis. तो वर्टिकल एक्सिस ले लिया. अब इसको अपवर्ड या फिर डाउनवर्ड भी ड्रॉ कर सकते हो. आपको जो भी चीज इजी लगे उस हिसाब से आप करो. मुझे वर्टिकल अच्छा दिख रहा है तो वर्टिकल ड्रॉ कर दिया. डन. सो हाइट ऑफ दिस आर्क इज 10 मीटर. तो यहाँ से लेके यहाँ तक, है ना, ये जो एक्सिस होती है ना उसकी जो सेंटर लाइन, वहां से लेके यहाँ तक, दिस हाइट ऑफ आर्क इज 10 मीटर and width is 5 meter at the base. Question is find the width of this arc at the height of 2 meter. We have to find the width of this one, यहाँ से लेके यहाँ तक. You have to find this width, then which is at the height of 2 meter from the vertex. Done. So here we will consider one point A over here, and we have to find the coordinates of this point A. So height, है ना, this is one point A whose height is 10 meter and this is 5 meter wide. So this length can be considered as a 5 by 2 half होगा, and this will be also 5 by 2. So distance of this point A, यहाँ से आप एक प्रोजेक्शन ड्रॉ कर दो, है ना. So distance of this point A from the y axis, है ना, ये y axis से distance कितना होगा? Distance of this point A from the y axis will be 5 by 2. This will be 5 by 2. So x coordinate will be 5 by 2. है ना. What is x coordinate of any point? It's a distance of that point from the y axis. तो यहाँ से ये distance कितना हुआ? 5 by 2. So 5 by 2. Y coordinate, it's a distance from x axis. So this point at the distance of this, है ना, ये distance कितना हुआ? This is the distance of 10 meter. At the distance of 10 meter from the x axis. This is our x axis and this is our y axis. Done. So here we are able to find the coordinates of this point A. This point A lies on our parabola, upward parabola. Done. So now we are writing the equation. Arc, here our arc is in the form of upward parabola. Here we assume our arc as a upward parabola. So equation of upward parabola, देखो, for positive and negative value of x or y is positive. So equation of parabola is x square equal to 4ay. X square equal to 4ay will be the equation of this upward parabola, है ना. देखो ये पॉजिटिव एक्स एक्सिस आ रही है, ये नेगेटिव एक्स एक्सिस आ रही है. x की पॉजिटिव एंड नेगेटिव दोनों वैल्यू के लिए y की पॉजिटिव वैल्यू आ रही है, तो हमने सिखाया था आपको, इट विल बी x square equal to 4ay. डन. So this is the equation of parabola, parabolic arc. Now this arc is passing from which point? This arc is passing from this point A. Is this one is passing from, this is passing through point A whose coordinates are 5 by 2, 10. Done. So hence the coordinates which satisfy our equation. So here we can replace x with 5 by 2. So 5 by 2 whole square equal to 4a coordinates of y, 10. Done. From here we will find the value of a. So 5 square is 25 by 4 equal to 40 a, and therefore we are getting the value of a. Our a will be, है ना, इसको डिवीजन में लाना पड़ेगा, 25 upon 4 into 40. Done. Simplify करो, 5 5 is 25, 5 8 is 40, so it's a 5 by 4 8 is 32. So value of a is 5 by 32. डन. लास्ट क्वेश्चन हमने यहाँ तक किया था, है ना, ए से हमने उसका फोकस निकाल दिया था. नाउ हियर आवर क्वेश्चन इज फाइंड द विड्थ ऑफ दिस आर्क at the height of 2 meter from the vertex. So let's say that this
पैराबोलिक आर्क इज सिमेट्रिकल अबाउट वाई एक्सिस, है ना, यहाँ पर देख नहीं रहे लेकिन ये सिमेट्रिकल होता है, राइट. सो लेट्स अज्यूम द विड्थ ऑफ दिस आर्क एट द हाइट ऑफ 2 मीटर इज, कोई भी वेरिएबल ले ले, सपोज इट्स अ k, it's a k, this will be k, so width will be 2k and this is the height of 2 meter. So here again we are getting one point b, point b will be there, whose coordinates are, है ना, b देखो x कोऑर्डिनेट लिखना है, so y से डिस्टेंस कितना होगा k, and y कोऑर्डिनेट लिखना है, so x से डिस्टेंस कितना है 2, so coordinates of this point b are k2. So again this point k2 lies on, done. So this point K2 lies on our arc. So now point K2 again lies on parabola. Which parabola? This one, x square equal to 4ay, but here value of a is 5 by 32. So it lies on parabola x square equal to 4ay. So now we are replacing the value of a with 5 by 32. Value of this x, value of this x with this k, and value of this y with this 2. Substituting three values, done. Which three values? A equal to 5 by 32 and x equal to k, x equal to k and y equal to 2, y equal to 2. Hence we are getting the value of k, उसको हम डबल कर देंगे तो विड्थ मिल जाएगी, डन. सो हियर x square it means k square equal to, है ना, 4a, a is 5 by 32 into y is 2. अभी इसका सिंप्लीफिकेशन करना है, 4 2 जा 8 4 जा 32, सो k square will be 5 by 4. चलो k की वैल्यू निकालनी है, कैसे निकालेंगे? व्हाट इज 5 by 4? 5 by 4 करो, 4 1 जा 4, 1.00, 4 2 जा 8, 2 0 0, 4 5 जा 20, 0. So it's a 1.25, 1.25. K square is, है ना, k square is 1.25. So value of k will be square root of 1.25. आप सब लोग के पास कैलकुलेटर होगा, है ना, उसका स्क्वायर रूट निकाल लो. अगर नहीं आता है तो आप अप्रोक्सीमेट वैल्यू निकाल सकते हो, है ना. So square root of perfect square number nearer to 1.25 is 1.21, because this is the square of 11, है ना, 1.1 होगा. So square root of 1.21 will be 1.1. ये क्या है 1.25, so this will be approximately equal to 1.1. An approximate value of k is 1.1, and therefore width of this arc, width of the arc is nothing but the twice of k equal to twice of 1.1 approximate value, it's a 2.2 centimeter approximately, है ना, approximate मैंने value निकाली. So width of this arc at the height of 2 meter from the vertex will be 2.2 centimeter. Clear students? So this is your question number 2. Chalo. Now question number 3. Again very good question is there. Question number 3. First read the question. A cable of uniformly loaded suspension bridge hangs in the form of parabola. The roadway, which is horizontal and 100 meter long, is suspended by the vertical wires attached to the cable. The longest wire being 30 meter and the shortest wire being 6 meter. Find the length of supporting wire attached to the roadway 18 meter from the middle. Done. So one suspension bridge is there. So here I am trying to draw the diagram. So one suspension bridge, है ना, एक ऐसे वायर है, वायर इज अटैच्ड टू दिस वर्टिकल पोल्स, है ना, और यहाँ पर नीचे इसके रोड जा रहा है. दिस रोड इज सस्पेंडेड बाय दिस वर्टिकल वायर. यहाँ से वायर ऐसे रोड को हैंग किया हुआ है.
डन। ऐसे एक ब्रिज है, ये हमारा रोड है, दिस रोड इज सस्पेंडेड विद दिस वायर, है ना, ये वायर है, एंड वायर इज हैंग विद दिस टू वर्टिकल पोल्स, ये दोनों पोल है, ये दोनों पोल है ना, इसके बीच में वायर है, और वायर के साथ हमारा ये रोड है, उसको ऐसे लटका दिया है बीच में, तो आपको ऐसे विजुअलाइज करना है। डन। नाउ a cable of uniformly loaded suspended suspension bridge hangs in the form of parabola. So this shape is our parabolic shape, ना, this is parabolic shape, इसके बारे में बात की है, this is in the form of parabola. The roadway which is horizontal, है ना, इसकी बात कर रहे हैं, the roadway which is horizontal and 100 meter long, so length of this road is 100 meter, this length is 100 meter, this one is 100 meter, length of this road is 100 meter, 100 meter long and supported by vertical wires attached to the cable, है ना, this is supported by this vertical wire, इसकी बात कर रहे हैं, this both are the vertical wires, ये अब इसको पोल भी कंसीडर कर सकते हो, बाकी सब वर्टिकल वायर है। डन। द लॉन्गेस्ट वायर बीइंग 30 मीटर, है ना, इसके आगे आप पोल अज्यूम कर लो, तो ये जो लॉन्गेस्ट वायर है इसकी जो लेंथ है इट इज 30 मीटर, 30 मीटर, है ना, इसके आगे एक पोल होगा, वहां पर ये जो रोप है उसको हैंग किया, उसके बाद ये सब वायर है, सो लॉन्गेस्ट वायर, लेंथ ऑफ लॉन्गेस्ट वायर इज 30 मीटर, तो इसको हम लॉन्गेस्ट वायर कंसीडर कर लें, दिस इज दी length of 30 meter, the longest wire is 30 meter and the shortest being 6 meter, इसमें shortest कौन सा होगा, यहाँ पर होगा, so shortest being 6 meter, इसकी जो लेंथ है वो 6 मीटर है। find the length of a supporting wire, है ना, length of supporting wire, ये सारे supporting wire है ना, ये सब सारे supporting wire है जिस पर ये हमारा रोडवे है उसको हैंग किया हुआ है, so find the length of supporting wire attached to the roadway 18 meters from the middle, this is middle, और यहाँ से 18 मीटर की डिस्टेंस पर जो भी एक हैंगिंग वायर होगा, सपोज ये वाला हैंगिंग वायर है, उसकी हमें लेंथ फाइंड करनी है, फाइंड द लेंथ ऑफ हैंगिंग वायर फ्रॉम द 18 मीटर फ्रॉम द मिडल ऑफ दिस वायर, तो ये हमारा मिडल पॉइंट है, यहाँ से 18 मीटर की लेंथ पर एक वायर होगा, उसकी हमें लेंथ फाइंड करनी है, दिस इज आवर क्वेश्चन। डन। सो दिस इज पैराबोला, so here you have to assume its vertical axis as well as horizontal axis, है ना, तो इसको assume कर लेंगे हमारी y axis, this is our y axis and this is vertex, so यहाँ से हमारी x axis पास होगी, so this is again one vertical parabola, vertical हो गया, ये उसका vertex आ गया, this is x axis, this is y axis, this is diagram। done। total length is 100 meter, this is our wire through which our roadway is suspended, है ना, यूनिफॉर्मली सस्पेंडेड, क्योंकि इसके ऊपर जितना भी, है ना, ये जो फोर्स आएगा सस्पेंड, उसके ऊपर जो ये नीचे रोड आपको इसको हैंग करेंगे, जो भी स्ट्रेन होगा वो कैसा होगा, इक्वली होगा, सो इट्स अ यूनिफॉर्मली सस्पेंडेड रोड। सो दिस इज लॉन्गेस्ट वायर, whose height is 30 meter, and this one is shortest wire whose length is 6 meter. We have to find the length of wire which is at the distance of 18 meter from this middle of this road. Done। तो ये जो L है वो हमें फाइंड करना है। So again we are considering one point A, है ना, पैराबोला के ऊपर एक पॉइंट कंसीडर करेंगे और उसके ऊपर कोऑर्डिनेट्स निकालेंगे। So here this point A at the distance of, है ना, ये डिस्टेंस कितना होगा, टोटल डिस्टेंस इज 100, so यहाँ से लेके यहाँ तक कितना होगा 50, so this x coordinate will be 50। now height of this point A, height निकालना है, so height of this wire is 30 meter। done। and this distance is equal to 6 meter। done। so remaining this distance will be of 24, so coordinates of this point A will be 50, 24। ये समझ में आया, यहाँ से लेके ये पॉइंट का टोटल डिस्टेंस 30 मीटर है ना, ये जो शॉर्टेस्ट वायर है उसकी जो लेंथ है वो 6 मीटर है, दिस विल बी 6 मीटर, तो 30 में से 6 सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये जो लेंथ होगी वो मिलेगी, दैट इज इक्वल टू 24 मीटर, और टोटल रोडवे की लेंथ 100 मीटर है,
सो सेंटर से यहाँ तक की होगी वो 50 मीटर होगी. सो कोऑर्डिनेट्स ऑफ दिस पॉइंट ए विल बी 50, 24. डन. So now here wire is in the form of vertical parabola. Wire is in the form of vertical parabola. So here equation of this vertical parabola क्या होगा? Positive negative value of x, y is positive, so it's x square equal to 4ay. Done. And this one is passing through one point a whose coordinates are 50, 24. Done. So this coordinate will satisfy the equation. So x 50 square equal to 4a and y will be 24. So here we are getting the value of a. 50 square 2500 upon 4 into 24 equal to a. कटिंग कर सकते हो, करो. 2 से कटिंग करेंगे तो 2 1 2, 2 2 4, 2 5 10. अगेन 2 से करो तो 2 6 12, 2 2 4, 2 5 10, है ना. सो a will be 625 by 24. This is the value of a. Done. Now we have to find the length of this wire. So consider this point. Done. So what is the coordinates of this point b? b को निकालना है. टोटल लेंथ ऑफ वायर, है ना. वी अज्यूम टोटल लेंथ ऑफ वायर जो फाइंड करना है उसको हमने l अज्यूम कर लिया है. और यहाँ से देखिए यहाँ तक जो डिस्टेंस है दैट इज इक्वल टू 6. तो ये कितना बचेगा बाकी? इट विल बी l minus 6. डन. लेंथ ऑफ दिस पार्ट ऑफ द वायर इतना, यहाँ से लेके इतना, ये कितना होगा? l minus 6. और ये कितना है टोटल? 6. सो l minus 6 plus 6. So total length of wire will be equal to L. So now let's assume that length of wire at the distance of 18 meter from the center is L meter. Done. So length of this wire from the distance of center, at the distance of center 18 meter is L. So here we can write the coordinates of this point B, and therefore coordinates of this point B, which is at the distance of 18 meter from the center. So x coordinate will be 18. And y coordinate, है ना. y coordinate distance from x axis, ये x axis है और ये distance कितना है? It's L minus 6. So it will be L minus 6, and this point lies on our parabola. So now this point B lies on our parabola, so it will satisfy the equation of parabola. X square equal to 4ay, where a equal to this value, and put x equal to 18 and y equal to L minus 6, and then we have to satisfy this equation. We'll get the value of L, है ना. देखो कैसे करना है. So it's 18 square, x square equal to 4a is 625 by 24, 4a, and y is L minus 6. इसको सोल्व करके L लाना है, that L will be your answer. Done. So 18 square 324 divide by 4 into, है ना, 4 6 24 कर दो तो ये 6 ऊपर मल्टीप्लीकेशन में जाएगा, डिवाइड बाय 625 इक्वल टू L minus 6, है ना. इसका सिंप्लीफिकेशन आपको करना है तो 625, है ना, ये आपको अप्रोक्सीमेटली कैलकुलेटर से ही करना पड़ेगा. सो परफॉर्म दिस मल्टीप्लिकेशन डिवीजन, फाइंड द वैल्यू ऑफ L. डन. और L में डायरेक्ट यहाँ पर आंसर लिख रहा हूँ, सिंप्लीफिकेशन के बाद जो आएगा वो. सो दैट आंसर विल बी अप्रोक्सीमेट 9.11 m. Clear students? Try this calculation by yourself. You get the answer as a 9.11 meter. Done. So this is your question number 3.